убирать-то надо. Убирать надо, но не с этой. С этой можно только осенью листья убирать, а эти камни надо убирать с метлой. Viimaste nädalate jooksul on munitsipaalpolitsei saanud mitu kaebust seoses lehepuhuri väärkasutamisega. Ehk usinad kojamehed on varahommiku tundidel sageli juba enne kella 7 asunud graniitsõelmeid kõrvaldama just lehepuhuriga, mida ka Tallinna heakorra eeskiri keelab teha. Inimesed võib-olla isegi teadmatusest arvavad, et neid samu graniitsõelmeid liiva mulda võib ka lehepuhuriga kokku koguda. Aga jah, paraku heakorra eeskiri näeb ette, et ainult lehtede kogumiseks on ta mõeldud. Nimelt võib lehepuhuriga graniitsõelmeid kokku puhudes tekkida märkimisväärselt palju tolmu, nagu näha sellel pildil. Tolm on aga kahjulik tervisele, eriti allergikutele. Ma veel toonitan ka, et ei tohi tolmutada ja ei tohi avalikus kohas tekitada liigset müra. Ja meie põhjatugipunkti inspektoritega oleme võtnud prioriteediks lähinädalatel kontrollida korterelamute õuesi, kõnnide alasi ja selgitada inimestele, kes need lehepuhurid kasutavad, õigeid võtteid. Õiged võtted on aga vana hea luud või hari. Graniitsõelmed tasub ka tallele panna, et järgmisel hooajal uuesti kasutusele võtta. Graniitsõelmete koristamine on aga ikkagi korteri ühistute või kinnistu omanike korraldada.